Айтамын жол тарттым сізге қарай Әрине әзірленіз шайыңызды сағындым Ауасын ауылдың, иісін бауырдың Сағындым, шыны керек сағындым Иісін бауырдың Әкеме айтшы мама дайындасын жылқыларын Шауып қайтайықша асып дала қырларын Далада отырып айтатын көп сырларым Себепші сіздер бүгін ерте тұрғаным Тартылып жүр екен турникке әкем салдырған Фотодан көрдім ұзарып тәнім балдырған Шылдыр шүмек, тентегінім Күтіп тұрсыншы алдымнан мені бүгін Ауылымды сағындым, бауырымды сағындым Елімнің туған жерімнің топырағын сағындым Әкешімді сағындым, анашымды сағындым Айналайын деген сөзім Алақтанып сағындым Уақыт өткенін сезем Бірақ мұйыма кірмепті Қалай Ильяс қарт азалайтын жасқа жетті Қалай Шадияс асау тайларды үйретіп жүр Тіпті жіңішке дауысы жуандап кетіпті Мама үйге кірейік жүр Сырт аяз Шай әзірлеш мам Сосын да кір жаясың Әке балтағайда шайдайын болғанша Аға шарып ломмен мұз ояйын Есік алды мұздаясың Қораға киетін киімі мініме шақ болыпты Мартының бұзауларымен аула толыпты Айтпақшы әке жолшыбай ербол аға жолықты Мақтады мені кеше теледидардан көріпті Мама тамағың сол баяғы тәтті